E último desaroyonan ta ku nan ta den nan último fase di environmental study. Ke men esaki ta un hopi bon notisia, esei ta signifiká ku tur lokual ta e parti un di estudionan ku mester wòrdu hasí ta yegando na su final i nan ta den e e proyekshon ta ku den e último nan ta den e último fase i lo keda kla den e último kuartal di e aña aki. I asina ei tambe e otro tipo di desaroyonan por kuminsá. Un di e kosnan ku nos ta konsentrando masha hopi riba dje ta e parti di e krítika di e siudadano, e diferente opheshonnan, opstákulonan ku tin, pa asina e promé ku nan kuminsá ehekutá kualkier kos tokante di e trahamentu ku e tubunan por ta algu 100% bon hasí i unda tur hende ta di akuerdo. Probablemente E tubonan di gas aki lo wordo haci door di un empresa local, aunke esaki ainda ta bou e ta nan ta bes ta trahando riba djele. Esaki ta un bon noticia ya cu si nos empresanan local por haci esaki, esaki ta significa tambe cu nos industria, nos economia local lo sigui desaroya. Tambe e ta teniendo den cuenta e estudio aki cu ta. Kla pa terminá, nan tin diferente rutanan unda ku tubunan di gas aki por tuma lugar. I tur esaki ta parti di e estudio ku ta bezig ta wòrdu hasí den e desaroyo di e plan di nan pa lokual ta e tubunan di gas. Mester sigui enfatisá ku e tubunan aki ta mas o ménos seis inch pa ocho inch diki, ke mena no ta tubunan hopi grandi. I esakinan ainda den futuro nos lo haya sa di ki manera nan lo wòrdu poni. Eagle LNG tambe adishonalmente lo sinta ku e diferente kompanianan manera Setar, Elmar i ku web pa asina investigá e diferente tubunan, e diferente kabelnan ku ta kore diferente kaminda pa asina ei ora ku nan disidí pa e ruta ku esaki ta bai wòrdu poni esaki por ta efektivo. I sin problema.